अहानबदा ngasi maroiba paw thamjari Trans Asia Railway matam kharagi tungda yauraklagani Mandalay Imphal bus service haunanaba mapung fana sem sabagi thabak loisilakle haina Chief Minister N Birena phongdokre Singi organization amagi miyuini haizab singna Jiribamgi Gularthol Thongwangmada laiba All Jiribam Road Transport Drivers Union branch ki office ki signboard thuwairamle Tamenglonggi lamni thuna hongdokho haina kehlamle Bharat ki moral yaudaba political leaders singdagi lamdam asigi nupi oibising amadi miyamna seksinba tangai fadaba laire haina NEIDP State Unit ki President Dr. NG Bijoyna phongdokre Assembly na warep laukiba Manipur People Bill ayaba pibinaba Bharat Sarkar da taksin lunabagi damak Manipur Democratic Alliance ki kangbu ngasi Delhi chatkre Amadi KSA na matam helaba chana thaknaba polam kaya nauna pek tawduna amuk yonanaba hotnarambadagi fagatkre Kurumjari Times of Manipur numidang pau miyeng tabiri bapunamapu ARUNBALA natara noksari hojik phawbagi maruebam pau yamda sandokna pijari Bharat amadi South East Asia gi lamdamga hena mari naksin hanbada Manipur ase yamna marueba mafam ama oiri India amadi Myanmar laibak anina afaba mari lairakpa asina state ase hena saukhatpa ama oiba ngamgani haina Chief Minister N Birena phongdokre wafam ase ngasi chingmairong da laiba Hotel Classic Grande da pangthokpa Connecting India Northeast with Northwest region of Myanmar roadmap for all round prosperity haiba hiramda pangthokpa conference ama hawdokpagi thoram da haikibani India Foundation na sinduna pangthokpa conference adu hawdokpagi thoramda Myanmar gi Megwe region gi Chief Minister Dr. Angmo Nyo India Foundation gi Director Captain Alok Vanshal amadi Chief Secretary J Suresh Babuna thoromapu oina sarugyaki Embassy of the Union of Myanmar Delhi gi Ambassador Mo Kyo Ong Consulate General of India Mandalay gi Nandan Singh Baisora yauna India amadi Myanmar gi delegate kyasu conference aduda sarugyaki conference adu hawdokladuna Chief Minister N Birena makha taraduna Jewel of India haina khangnariba state asi ngasidi South East Asia gi yamna maru oiba mafam ama oirakle Bharat ki oina ek is policy lakpaka loinana India amadi Myanmar ani gi marakta hena naksinana ba hotnabada tangai fade Asian Highway amadi ani state Asian Highway 1 amadi 2 da state asi fauna duna chatpaga loinana India Myanmar Thailand Trilateral Highway gi saruk ama oina Cambodia Laos amadi Vietnam fauba faunarakani masina lamdam asomda hena chawkhat maikaida ahongba ama soidana lakani masida natana Trans Asia Railway matam kharagi tungda yauraklagani amaromda Mandalay bus service haunana ba mapung fana sem sabagi thabak loisilakle masina Buddhist Singh Tawang Rumtek amadi Bodagya chatpada khudung chawa ama soidana fangani air connectivity da su Imphal International Airport su air cargo terminal gi khudung chaba lairagani loinana Imphal amadi Myanmar ani gi marakta flight service lainana ba thawang su tauri state asigi mahousa gi oiba medicinal plant horticulture gi product sing marang kaina fangli handloom and handicraft culture amadi sports da state asigi resource marang kaina lairi asigumba kaya sida ahenba mieng sanghaningi conference asina India amadi Myanmar ani gi marakta ahongba kaya phangba ngamlagani haiki It is well placed to cater to the logistical need of the region. A feasibility survey has been made to extend the rail line from Imphal up to Mori. A study has also been conducted on possibility of rail connectivity with Myanmar. This Trans-Asian Railways link has immense potential to uplift the socio-economic conditions of the peoples further. Chief Minister N Birena ngasi Myanmar gi Makwa region gi Chief Minister na luchingba delegate singbu okpo oina Hotel Imphal da nat ki oiba jagoi isegi thorom amaga loinana chaklen ama chaminakre thorom aduda MP Dr. R.K. Ranjan Deputy Chief Minister Y. Joy Kumar Minister Singh MLA Singh Civil amadi Police ki makok thongba singna sarugya ke Chief Minister na Myanmar gi delegate singbu achamba khudol piduna ikai khumnaba utke
Mr. Mekwe Reason Government, a lanyard, a low-end cloth of traditional Manipuri cloth, and a painting of Naga tribe from the famous RKCS gallery. ngarang nungthil gi pung ohum ga minute rom taba matamda masak khangdaba organization ge miyoi ni haijaba kharana gari lakpa miyoi kharana jiribam gi gularthol thongwang bad laiba all jiribam road transport driver union branch office ki signboard inturamba amadi AJRTDU gi staff oriba collector mafam asid Tamenglong district ki lamni mafam asidagi office athubuda hongdokho haina warning tawramle thongdok adugi matangda ngasi all Jiribam road transport drivers union gi office da pangthokiba paumi singa unaba amada association gi vice president Pratap Sanasamna satharamliba thawong adu akanba maungda yaningdaba phongdokpaga loinana senoriba miwe sing laingakna athuba matamda faduna logi matung inna sairak pibiu haina dabi tawkre Pratapna haiki all Jiribam road transport Drivers Union AJRTDU ngasi fauba National Highway asida cheliba gari singi yaifanaba tawduna lakli amadi awaba taraba gari thoriba miyoika kayadasu ngasi fauba mateng pangduna amadi awaba kayadasu saruk yaduna lakhibata natana hojik Manipur state ki district tara manga rom gi gari singi pochai lot tawduna union asina thari asigumba tanza sida union gi office hongdoknaba akanwa wafam thanglokpa si live activity haiki Union gi General Secretary L Maniton Singh na ngarang nungthil pung ohum ga minita rom taba matam adugaida Tamenglong dagi miyoi khara land demarcation gi ni haiduna makoi gi settlement gi staff ni haiba miyoi khara ga konana laki makoina hankiba matamda gularthol thongwang badalaiba AJRTDU gi office ki signboard inturam ki amadi mafam asi Tamenglong district ki area ni haiki amadi ngarang gi thogdok asida January ba miwesing adu laktuna signboard asi khungat kadabani haiki Paugi mipamadu da sarugyakiba Maitai Convention MC Jiribam gi General Secretary Hamanta Mangangna Phongdorakibada ngarang thokiba thogdok se yamna laibaktiba thogdokni thogdok asigi pau tabadagi aikoi MC na thogdok thokpa mafam asida laktuna yengsile thogdok thokliba mafam asida lairiba lam asigi pata asisu Jiribam district ki revenue area da laiba mafam ni aduga tawramliba thogdok asisu mapu pandaba laingak leitabana amadi miyoi bagi chanabagi wangmada tawba se Maitai Convention na yaningde Jiribam amadi Tamenglong gi land demarcation gi matangda 2014 da matamdugi Jiribam gi ADC Y Iboyaima amadi Tamenglong gi DC Atharna lusingduna land area sing chapchaba khangdoklaba tungda Jiribam gi laingang pokpi police outpost asizu thamkibani maramaduna ngarangi thogdok aduda January ba miyoi asing aduna prajamiyam da athuba matamda sengdorakadabani adu natrabadi district ani asida lairiba miyam singi marakta pamdaba thogdok thorakpa yai haina phongdokhe inthuramba organization asibu mailenaba authority singna action lobiu toba gari cement FCI amadi transport sing Manipur ki district trama da chari ba praja asiba da union asina mayal laduna lari aduga sakham daba organization nama lalaga union asigi board inthuramba se akoi union na maselem da tharoi lona na marile naba authority sing ta tamamda Tamenglong dagi ya Tamenglong district lam demarcation la kone hana makoi miyoi gari manga lae kaya mga lawa tu nak lathong thong da makoi photocopy da sidu ga tim masuk apa matu da Nakal amarom da Jiribam da laiba tongan balup singna ngarang nungthil pung ohum ga minitara rom taba matamda miyoi kharana gari manga da laktalaga all Jiribam road transport AJRTDU gi staff collector na gari singi marakta gi passenger gi gari male haiduna khamluba matamda gari aduda tonglagliba miyoi sing aduna yamna laibak masa tadaba wahi kaya season aduna thina ngangkibata natana gularthol da laiba AJRTDU gi branch office asi Tamenglong area ni mafam sidagi lokthokhigadabani haiduna union asigi signboard asu thudek pirambabu yamna kana yaningdaba phongdorakre ngasi Jiribam gi babupara da laiba juri ima maira paibi
apunba loop jimpal gi conference hall da pangthokkiba paugi mifam amada Ziri Development Organization JDO gi Vice President and Sadanandana Fongdokkibada lakliba makhoi sing asi Tamenglong area demarcation gi lakpani hairami haike Amsu Jiriwam District Council gi President Sanjipna Fongdokkibada ngarang thokkiba thodok asida Kanglup kharagi ichil inaw kharana laktuna laingang pokpi asi Tamenglong area ni mafam asida laiba yum kaya asi hongdokkigadabani haina kihallambabu Jiriwam gi lup kaya hakchinna lawi aduga loinana chingmi tami ichil inaw singa yamna nungsi chanana lainoriba asi marakta amaga yengthinanabagi lalong toriba asi matungda tobiganu haike ngarang thodok aduda January-ba miyoi sing adu aingi matung inna mari lainaba authority na June 13 fawgi manungda chairak pigadabani haina taksinki khasi hairiba lamase masisu aikoida amuk hanjanbiro masi aikoi demand tawjari aikoi masi makoina macet lamase tabung mukito thaito lamukito kamanga khasi mukito sumaina macet makoina sum lawbi masina lawbugi hinabi lapra ngasidi lenga kopi makogi ni hajilapa guna thon machin mogi ni hajilapa masina mamai dangdi jiri bamje boundary lejadaba aikoigi area jachadaba aikoi jiri bambi mami se mutkiba yabagi akibedo aikoi do faujare Tamenglong East Pujan Kiba Pergi Moktokal Terpung village number 35 Amari Kramanga Khasi village number 19 Amari Faikal village number 22 ase Apoi amuk handa jiri bangi apoi ki lapsan kiba se pirak kadabni laiba tang apoi ki June ki tang tra ngoi ki manung sida airiba kunsing ase apoi ki jiri da amuk handa apoi ki tilakanda apoi ki lairiba chai naba mayam masih apoi mari lainaba department amadi mari lainaba authority singna hena akan meng chansalakanda chap chaba hana lairama jiri bangi chap chaba figure ado hanna hengadabni haibo mafum masing sigi mifam asida media mang thamjali Manipur ki Governor Dr. Nazma Heptullahna ngasi Delhi da chatuna Prime Minister Narendra Modi amadi Home Minister Amit Shah unaduna handak mikhalda amuk hanna mai palaktuna anirak suba oina mai palaktuna Prime Minister oirakpa amadi hanagi party President Amit Shahna Home Minister oirakpada yaifa paujel pikre serak sida ngasi Governor na Prime Minister Narendra Modi amadi Home Minister Amit Shah da Manipur da hojik oiriba law and order gi fibam khanghan bata natana Manipur gi tongan ba saukhat thorang gi Thorum kaya paikat nabasu taksilam ke. Hauzik paugi merthan aten break amatang logzari. Private satellite channel Tom TV Times of Manipur Cable TV service athuba matamda hauziragani lamjingba group ki unit ama oiriba Tom TV cable networking service ki distributor kharasu pamjai hena kupamaro gidamak Nagamapal Rims Road Nityananda Temple manakta laiba lamjingba group ki corporate building natraga aikoi gi mobile number 8132089758 asida contact tobirau khudong chaba sei manghan biganu Interglobal Colleges, a verdant landscape of 54 acres, over 3,500 students and 500 faculty members. Credibility that comes with over 3,000 placements. One step can make all the difference. We can make a difference. Interglobal Colleges, Chandigarh. Manipur ki ahanba 24/7 cab service oriba lamjingba cab service na miyang ki seba da lejari apamba service khanbiyu economic rate rupees 15 per kilometer standard rate rupees 25 per kilometer luxury rate rupees 55 per kilometer with base fare of rupees 40 Manipur ki district singi maruoina Senapati Ukhrul Churchanpur Kakching More Chandela chingba sing Chananabagisu ataba mamalda book tawbiba yaragani Manipur gi mapan gi lamsing haibadi Guwahati Shillong Dimapur Silchar na chingba sing chananabagisu book tawbiyu loinana luhongba amadi atopa thabak thorom ki damakta su akhanaba discount pizari hena kupamaro gi damak contact tawbiyu aikoi gi contact number 1800102795 natraga 8794613154
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠ www.lamjingbacaf.com ब्रेक की मतुंगदा मखाताबा पाउ पिजरी भारत की मोरल याउदबा पॉलिटिकल लीडर्स सिंगदगे लमदम असगी मरु ओइना नुपी ओइब सिंगना याउना मियोय खुदिमकना सेक्सिनबा तंगाई फदबा लैरे हाइना नॉर्थ ईस्ट इंडिया डेवलपमेंट पार्टी NEIDP स्टेट यूनिट की प्रेसिडेंट डॉक्टर NGP जोइना नुंगनांगबा फोंगदोखरे ngasi terada laiba party asigi office ta pangthokiba paumi singa unaba amada NGP जोइना हाइखे हंदक पाउसे सेंग अमदि सोशल मीडिया सिंगदा एक इस पॉलिसी का मरी लैनना लाखिबा कमिटी अमगी पॉलिटिकल लीडर्स सिंगना भारत की रेड लाइट एरिया तौननबा थौंग सिंग चथरंबा अदु पार्टी असिना अकनबा मओंगदा कंडेम तवी मैहौरोलदगी म्यांमार गा यामना नुंसी चानना लैरकपा नुंसी मरी अदु थौदोक अदु ना मांगहलक्लोय हाइनिंगाय लैते महाकना हाइखी एक इस पॉलिसी असिना हौगलकपा मतमदुगी असिगुंबा हंगोइनिंगाय ओइरबा थौदोक असि कयाम थोख्रबगे हाइबसी अचोबो हंग अमा ओइरी थौंग असिमक मंगोलियत सिंगबु नन मंगोलियत सिंगना हंथना येंगी हाइबसी हंदकी थोक्लिबा थौदोक असिना मयेक सेंगना ताकले एक इस पॉलिसी लाको मतमदा लमदम असिदा मांगजबा कया मायोकनगदौरी मसी थिंगहोंगनबा लमदम असिगी CSO अमदी मियामना पुन्ना खोंजंग संगसिनमिनसे हाइखी पुन्ना समाजदि लैबिरिबा वाखलोन हारि अफबा वाखलोन खनबिबा CSO इसिलेना पुनमक्सु पुल्लगा कोइ थिंगनबगी सिगुम बगोतना अमोन थोकनबा कोइ तोमिनसी आइबो अफमसी NEIDP ला तमजरी स्टेट असिदा सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल CAB चना हंदबा मणिपुर डेमोक्रेटिक अलायंस ना लौखिबा वारेप होंगबा लैते असेंबली ना लौखिबा वारेप मणिपुर पीपल बिल अयाबा पिबिनबा भारत सरकार दा तक्सिनबा ngase नुंगथिल दिल्ली दा चलगनी हाइना मणिपुर डेमोक्रेटिक अलायंस MDA गी कन्वेनर M तोंबिना फोंगदोखरे वाफम मसे ngasi बाबुपुरा दा लैबा शिवसेना मणिपुर स्टेट यूनिट की ऑफिस दा पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा फोंगदोखिबनी MDA की पार्टनर ओइबा तोंगान तोंगानबा पार्टी कया गी लुसिंगबा कयासु पाउगी मिफम अदुदा सरुग्याखे कन्वेनर M तोंबिना मखा तारदुना मणिपुर डेमोक्रेटिक अलायंस मनुंगदा लैबा पार्टी तरा गी रोमदा लुसिंगबा से ngarang नुमिदांग पुंग मंगा दगिना निफान फावबा मिफम अमा फमदुना स्टेट असिगी हौजिक ओइरिबा राजनीति की फिबम असे कुपना खना नैनखे मिफम अदुना CAB गी मतंगदा खनदुना मखा ताना MDA ना ममांगदा लौखिबा वारेप अदु होंगबा लैते अमरोमदा द मणिपुर पीपल बिल अदु ममांगदा भारत की प्रेसिडेंट अयाबा पिबिनबा तक्सिनखिबा अदु मखाताना तक्सिनबा तंगाई फद्रबदी दिल्ली दा चननबा सेम सारे नाकलमरोमदा हौजिकी ओरिबा राजनीति की ओरिबा फिबम असे तंग ताबा अमा लाकनबा मुंबई अमदी दिल्ली दा सटुना BJP अमदी शिवसेना गी लुसिंगबा सिंग उनदुना इन्फॉर्मेशन पिदुना वारोसिन अमा पुरकननबा होनगनी अमरोमदा स्टेट असिगी MLA सिंग असिगी लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड गी सेंफम सिंग असि चिंगी लमदा कारिबा MLA सिंग असिदा खर हेना पिबिनबा शिवसेना गी सेंटर दा लैबा लुचिंग सिंग उनदुना पार्लियामेंट दा पुथोक पिनबा तक्सिनगनी कम्युनिकेशन फतना सिंग अमदी तम अनि नुंसिनबा यारोय कनेक्टिविटी एयर अमदी वाटर वे सिंग फगननबा होनबा तंगाई फदे हौजिक पालिबा सरकार असिना ममांगदा तौखिदिबस सिंगी हेडक्वार्टर सिंगदा कैबिनेट मिफम सिंग फमदुना सरकार की वारेफ सिंग लौबा अमदी मियामगा हक्थेनना उनबा सिदा चिंगदा कारिबा मिनिस्टर सिंग याउदबा हाइबसी यामना लाइबक थिबनी मतुंगदा सरुक याबियु MDA ना ngarang लौखिबा वारेफ की मतुंग इन्ना मियोय मंगाना साबा MDA की टीम अमा ngasi इम्फाल थादोकलगनी मुंबई चलबा मतुंगदा दिल्ली दा अमुक चतुना लुसिंग सिंग उनगनी हाइखे सिदा अखोय नुंसिनना होनबगी थबक असि लाकपा कांदा असिगुंबा डिस्ट्रिक्ट सिंगदा केंद्र अखोय लेरिबा केंद्र दुगी मियोय सिंग अदुगा CSO सिंग अदुगा मफम अदुगी सर्च की लीडर सिंगा लेबा सरकारसी कैबिनेट मिनिस्टर सिंगा डायरेक्टली अखोय इंटरेक्शन तौनदना अवा अना अवार्ड अपा खननबा अदुगुंबा मिफम कैबिनेट अदुदा सिंगी कैबिनेट मिनिस्टर ओइना लेरगा मदुदा याउदबसे नेशनल इंटीग्रिटी इमोशनल इंटीग्रिटी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी फ्रेंडशिप इंटीग्रिटी बुल तौबदा मा याउदबसे शिवसेना की माइगेदगी मपुंग फाना नुंगाइतब फोंदोकचरे लोयना इसागी माइगेदगी अमुगन तौबिदरनब मसिमा मथंगदा अखोयगी कैबिनेट मीटिंग चिंगी लमदम सिंगदा पांगथोक मतमदा कनागुंबा सिंगी दगी कारकपा कैबिनेट मिनिस्टर सिंगना याउबिदब तौबिदरनब शिवसेना की माइगेदगी स्पेशली अखोय रिक्वेस्ट तौजरी कंगलैपाक स्टूडेंट्स एसोसिएशन की थौमी सिंगना ngasi थंगल बाजार दा लैबा संगाई कॉन्टिनेंटल गेम मनिंग दा लैबा गोडाउन अमदगी मतम हेलबा चाना थकनबा पोलम कया नौना पैक तौदुना अमुक योननबा होनरबदगी फागतख्रे
गोडाउन अदु राजस्थान दगी लाकपा चाही कुनगनिपान सूरबा निराज कौबा अमगिनी हाइरे निराज हौजी कपा कंपनी की लोकल एजेंट ओइबगी मथक्ता प्रोपाइटर सु ओइबनी मे 2017 दा मैन्युफैक्चर डेट ओइबा चाननबा पोलम सिंह फेब्रुआरी 2019 ओइना सिंदोकलगा नौन पैक लोड तौरंबनी लैंगा की लैरिबा फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट मथौ निंगथिना तौदबबु नुंगाइतब फोंदोलदुना केएसए की सेक्रेटरी जनरल सोराम हेमजिना वाथोक असिदा चेनरिबा मियोय खुदिंगमक फादुना मतिक चाबा सैराक पिगदबनी हाइखे महाकना कपा ब्रांड ना पुथोकपा चाना थकननबा पोलम अमता लैबिदनबा अमदि चाबिदनबा मियामदा सेक्शन वा थमखिबगा लोइनना कपा कंपनी असिबु लमदम असिदा मतम पुंबगी ओइना थिंगले हाइनसु लौथोखे सोराम हेमजिना कपागी लोकल डिस्ट्रीब्यूटर सिंगना केएसए गा थुबम मतमदा उननबसु खंगलकले कपा कंपनी की प्रोपाइटर मणिपुर एजेंट ओइरिबा निराज मरवास राजस्थान की हाइबा मियोय सिगी गोडाउन द चेक तौबु तमदा कपा पापोर्ट अखोगी मागी मैन्युफैक्चरर्स ना मे 2017 अदुगा अनौबा मोइना रेवेलिंग अखोगी प्रिंट तौरकंदा मेगी मैन्युफैक्चर डे से फेब्रुआरी 2019 ओइना सिनहंबा असिदा नतना अखोगी कपा रिफाइन गैसोलीन कपा हनी अदि कपा मिर्ची कपा अखोगी रोस्टेड ब्रेमसन अदि लिमिटेशन फूड कपा रेड चिली पाउडर कपा मिस पाउडर असिना अखोगी ngasiगी इरमदम असिदा अखोगी खुनाइगी ngasiगी लोमिसिंग नोमा कांगना सानरिबा प्रोसेसिंग असिबु ngasiगी नौना लाइबा अखोगी मिटोमे जासिंग असिना लेवलिंग तौदुना अखोगी एक्सपेरिमेंट पोसिंग से यानजंदुना ngasi अखोगी येलोमिसिंग असु मुथना होनरि असिगुंबा तंजा असिदा ngasiगी कांगै अखोगी कांगै असिदा लेरिबा ngasiगी लेगा असिगी फूड सेफ्टी ओइबा डिपार्टमेंट असिना हनो यंगसिंदना लेरि मसाई मथौ तौजद्रि अदुना मरमदुना ngasiगी लेगा असिना मै लेना डिपार्टमेंट सिंह अखोगी मसीगी असिगुमलबा कोयान तोबसिंग असु फगतुना सेराक भेनिंगी वकल अदु गांगैपा स्टूडेंट एसोसिएशन थमजगे अदुगा ngasi कपा हारिबा अखोगी कंपनी ना पुथोइबा अखोगी मणिपुरी गांगैपा सिगी इरमदम सिना साइब बुसिंग सिंग असि अखोगी इरमदम सिगी येलोमी सिंग साबिगनु मसी मिक्सअप तौरबा अखोगी चाबद हु ओइरबा पोसा गातनी लमदम असिगी सगेंग मिंगसेल ओइरिबा लोकताक पाट ngasiगी लैंगाक अमदि मियामना मिराई बिबना लोकताक पाट असि मालेमगी ओइबा रामसर साइट लिस्टगी कक्थटकिबा याना लैरे हिरमसगी मतंगदा टोम टीवी के अखनबा पाउदम अमा मैहोरोलदगी हौना मियोइबा अमदि महौसा अनिगी मरी असि ततना थानबा यादना लागली मियोइबा अखोइना हिंगबदा चंगलिबा इसिंग नुंगसित अमदि अतै अतोपा पोलम कया उमंग वामंग अमदि महौसादगी फंगली लाइबक थीबदि सिविलाइजेशन अमदि अर्बनाइजेशन गी मिंगदा मियोइबा अखोइना माइकै अमदगी नत्रगा नाकल अमरोमदगी महौसागी खलबु थुगाइनबा लेपदना होनरी मसिगी फलकारी ओइरकनी अखोइना खंगना खंगसिनदबगुम निंगाइदना लेथोकली लोकताक पाट असी इंग्लिशिंग अमगा चमापन मरिफुतरागे मार्च कुनहुमदोइदा रामसार कन्वेंशन के मनुक्षना वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपोर्टेंस हाइना मसक खंगबिदुना रामसार साइट अमो ओइना लाउथोकपिखे अदुबु लाइबक थीबदि मालेमना मसक खंगलबा रामसार साइट अमा ओइरिबा लोकताक पाट असी ngashidi पाट असिगी इकोलॉजिकल अमदि बायोलॉजिकल चेंजेस के अमा लाकपना ngashidi Montrix record lista endangered wetland ama oina yaure athubada loktak part asi rejuvenate tahodaba tarabadi part asi Ramsar site ge lokthokiba yana leire laibak thiba haigadra Ramsar site da challaba matungda ekoi gi chai khre ma da masi Montrix record mo kho yaure Montrix record yaurok pa habisi mabu Ramsar site ne lokhat khiba tamda changiba criteria singdu fulfillment toroktabadagi haidi han lerambadagi मागी इकोसिस्टम सोक्सलक्पा मागी लेगदबा क्राइटेरिया कोई पैरामीटर सिंगो लेबा फंगक्तबा मदई मागी मॉन्ट्रैक्स को योरपनी अद मसीगी जिसने सुम सथर अगदी एकोदा मतम खरगी मतुंदा लोकताक लेक कोई रामसर साइट की मनुंग लेबसी लोकथोक किबि आबगी अकीबसु लई ओइरक लेबा फिबा मसीगी मरोइबा मरम खरगी मनुंगदा पनबा याबा खरदी तुरेल सिंगना लोकताक ता पुथरकलिबा अमोट अकाई सिंग लेरिबा नेशनल हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर कॉर्पोरेशन NHPC ना मौखोलकपा इसिंग मरम ओइदुना लोकताक पाट इसे लेपखिबना पाट असगी खोंनुंगदा सिल्टेशन की चांग वांखलकपा लोकताक के अकोइबदा लेपतना चथरकलिबा ह्यूमन एनक्रोचमेंट अमदी इकोटूरिज्म दगी लापथोक्तुना मटेरियलिस्टिक टूरिज्म दा माइ ओनसिलकपा सिंग असिना सिंगबा मरम क्याना वेटलैंड मांगसिलकपगी अचौबा मरम अमा ओइरी
wetlands ni degrade to gibagi aso factor je ekoida akoina phangjabu kan de akoina human anthropogenic oiba mi akoigi developmental process ta mas encroach to giba number 1 masima magi percentage ne wang hetare singdegi putrakpa chingi pathaki akoigi catchment area da jungle gi oiba forest gi oiba canopy singsi nemthara khiba sing ji open forest na yam khala kanda magi soil gi erosion ji wang khala kanda soil singi putharaga sina su magi water holding capacity ji pixel lakpa khoida fumdi ana leiba di Ramsar akoigi international importance lakthopo matamda unique amu oigiba phumgi structure si thaina leramba structure dana magi wangkhalemba am nemthar bosina magi ecosystem je monda phumgi oiba tongan ba ma life amu ojra mai thar nemthar kana mai soil legi intact tor kana mai nutrient bukhalami aduga nutrient bukhalaka magi monsoon matamda tawrag ma hingame amu pre monsoon nata post monsoon ma nemthar ga soil mu intact tor magi nutrient phangame ma se threat yam sena ha ke human explosion mi oi bigi population akoi population henglakpa aduga tourism की मींग दा इकोइना याम activities akan याम तोक्सिलपा सुमसने ecosystem disturb तोबा लापसी one of the threat ने हेतारे कोई wetland sing asi park saubagi matungina small and large wetland haina makhal ani thongna khaidoi hectare ani dasmik kunmanga gi makhada leiba wetland makhal ama amadi hectare ani dasmik kunmanga gi mathakta leiba wetland makhal ama lei the wetland elas lishingani tara gi matungina manipur da hectare ani dasmik kunmanga park saubagi mathakta leiba wetland punna jama go humputre lei amadi hectare ani dasmik kunmanga gi makhada park saubo wetland jamanga ga nifuma thoi lei manipur gi total surface area asigi manungda wetland sing asigi apunba park saubo sina punna hectare lishing humpumdoi satruk taratruk ne asamba londa hairaga manipur gi apunba geographical area gi chada ani dasmik marifumanga di wetland ni Directorate of Environment Nodal Agency ama oina State Wetland Authority Wetland Technical Expert Committee amadi Manipur Remote Sensing ahum punna Manipur gi mafum kaya da leiriba wetland pumnamak kupna study tawruba matungda wetland mafum kunhumdai khangdoktuna hairiba wetland sing asi National Wetland of Importance ke list yahunaba kana honari aikhoi gi ecosystem service asida wetland sing asina lauriba thodang asi aduki matik chawi wetland sing asina temperature stabilizer precipitation water purification amadi humidity control tawba nonggi ising preserve tawduna vegetation fagadhanba groundwater resource tawba flood control tawba climate change mitigation chingba kanaba kyama piri adubu ngashidi human interference ke chang hengalakpana wetland sing asi mangshilapagi chang aduki matik wangkhalakle leiriba wetland sing sina piriba ekhoida kanabasi magi ecosystem services mayama magi se microclimatic condition da magi ngaki inganba ngaki nongjungsa precipitation receive to biba adagi temperature sing ngaki control to biba humidity ngaki control to biba sumba microclimatic condition da akoina masina yam sauna mana system amada manage to bibagi asoba contribution am lei hetare adu danatana kogi se wele legadi flood control gi asoba man role lorpa rain water rain monsoon season da ising ji wele taraga na underground aquifer da ising ji changan ga underground water recharge to ba climate change da oiheliba greenhouse gas ki quite soba culprit rain long leba carbon dioxide hariba gas si kogi wetland yam sound ma subsan mangambagi capacity le permana kana wetland is a good sink for the carbon dioxide na ko identify to kanda wetland si leiringi matik na sai carbon dioxide subsan mangami habigi so scientific proof to kibna mon kanda wetland si kala kanda carbon dioxide subsan laga greenhouse gas ki gas minimize to holakane habi thazab jam song lei hai tare wetland sing asina loriba role asi akoigi miyamna mamutana khangba watpana ngasidi akoigi wetland sing asi miraiduna thamli lainga ki maikei dagisu akoigi wetland sing asi yokhatnaba amadi senaduna thamnabagi damakta ek kayama semduna thamlabasu ningthijana implement tawdabana wetland kayama ngasidi mangtharakli Sandren bi imadi ngaksam yore haiba film adu yawdringaida akoina akoigi manipur da leiriba wetland sing asi yokhatpagi tangai fadaba leire hiram asida aikoina ngasi khut thawdrabdi hayeng di soidana thillagani camera person Sarat Posangmam galoina paudamjariba Sarat Anobam Tom TV News Imphal Kangpokpi District Sanjarasu Lamlai Assembly Constituency ki Manung Chanba Uranchiru Village ki Village Authority na
lamba khuldagi eco park fawbagi lambi ase mi eng sangbinaba lainga ki punging chingsilakli PMGSY gi makhada laiba lambi asigi fibam ka hena phattaba maramna miyamna thengnoriba awaba sing asigi matangda ngase Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada Uran Chiru Village Authority gi chairman SD Alar Chiru na hai lambi asi semba kuikhidri adubu lambi gi naketa khongban sembidaba amadi culvert ning thina hafidabana lambi asi amuk fibam soksilakle retaining wall yaudabana maram oiraga nong tarakpa matamda lambida laiba kintharakpana chathok chasinda khudong yamna chadre Ala Chiruna khunja singda National Food Security Act ki khudong chabsu matik chana fangde haina phongdokhi Kerau khunau tu Uran Chiru phawbol gi lambi se ngasi phawbo government na meeting changvidre adona inga ingen la agadi nong chura agadi khoi chatpa khotpada lifeline oiriba adugumba khoi ama kaithel chatpa schooling gi adumayam gi yam khudong thiba nangba aduna government gi maikai dagi chanbiduna misi matang sembiragadi khunja singi apenba oigani habisi media gi chinnaudagi haijaning mani Khudeng thabida laiba taranithoi suba Assam Rifles na Khumu Zamba Maitai Laikai Churasampur dagi Naurem Ibomsa Maitai bu Air Rifles Scope 16 ga loinana pharubabu Southern Manipur Rifles Association na kanna yaning daba phongdorakle ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba pawgi mifam amada SMRA gi president su oiriba Naurem Ibomsa Maitai na haikibada Air Rifles ki scope sing adu sanabaga mari lainana namfalong dagi Jun nifanda lagi lerakpani More gate number 2 da laiba Assam Rifles ki RP na ningthina X-ray lawrga permit piduna More rom da pusilakpani adubu punamak ase khangna khudeng thabida laiba Assam Rifles na lana uhanduna paukthokhibabu nuaitaba phongdorakli Air Rifles scope ama ai tratu ai puthokcharakpani masi ai India gi RP moi army sing dai hangjaraga sisi puthokpa yabra yadabra ina yai lowen puthokcharaga haiba posidida koina lotna kotna tawba koina proponate phongna dum puraga naina dum hai aina haijabani moida si saina proponi kolapani ana koi si sangini sina nubani ana sidida yam nungai taba mana haijan yam nungai taba mana Naurem kalana gari thorgala abise maside aran ba jumam yaw ba fam mani ai samana gari ai chana thaujarpani se kanam ta do da chena banati aduga tasengna si illegal sunate si ona bazari wali mem Hyderabad yoliba full park tami di yolini online da phangwa pone po ne bachidi tasen online sum lebya pone ba lana miya mamang da lana santuki bisi ka noi to bi sinduk sabani ngasi Special Police for Northeast People na sinduna nongmugi oiba training amasung consultation program ama Delhi gi bara khamba da laiba Delhi Police ki conference hall da pangthokre hariba thoramadu da Human Rights Law Networking SRLN gi founder su oriba Dr. Conlin Gonsalves na maru oiba legal expert oina saruk yadna wangang ki Delhi Police ki spioner gi thaupuba kaya su saruk ya ki senior advocate Colin Gonsalves na hai Northeast ki mioi singna legal oiba mateng pamlakpa matamda SRLN gi maikai digi lawyer sing puthokuna angamba mateng pangni haina haiki mahakna makha taruduna rape case na singba chatharakpa crime singda community singna survivor gi maikai da lepiduna case asi thuna chathanana ba honamina ba mathau tai haike community oina leplabadi community gi member singna consensus aduda case asi thuna chathabina ba haibada case asi hena yangna chathahanba honaba yai haina wafam panke crime against women gi case asi haujikti chahi amagi manungda fawba loishinba yare haiba wafam sing thamki participant toriba North East ki community singi maraktagi makhoina thengnaba awaba kaya gi matangda miyamda paudamkhe maru oina Delhi Police ki mioi singna kudakta FIR palu yadabagi matangda wafam kaya thamnakhe ayuki session da legal consultation gi matangda role of media haiba singi matangda su media person kyana wafam kaya su thamkhe masida sunatna loisilakpada role of police distribution of iCard haibna singba hiramda dabida Laram Singha IPS Joint Commissioner of Police Spioner na sugaina wangangkhe
44 YTB Local and Donors Association na Nimfu Gumari YTB Local da National Sports University natana atopa project amata saba yaroi haina National Highway 102 thingba amadi khongjang kaya sangsin bada asok apan kaya yawkrabasu laingak na tongan ba project sing ekar chama park chawba mega food park ekar chama gi yankai chawba logistic park amasung ekar chama park chawba jewelers park na singba project sing paikhatpa haunana ba lam onbagi thabak sa thabang ngarang dagi haukre Thaubal amasung Kaksing District Police ki makok thongba officer kaya yauna masing yamlaba police personnel singna ngak senduna lam onbagi thabak sa thaki highway ngarang Koijam Khulgi area da lam onbagi thabak sa thaki 44 YTB Local Lel Donors Association na Sangsin kiba khongjang sing aduna maram oiraga lam onbagi thabak sa thabada akai atoi pirakpa yabagi chingnaba laibadage Thaubal amasung Kaksingi District Administrative singna CRPC 144 chalaiduna mi manga natroga manga dagi hena punba yadabagi athingba thamduna lakhibani adumakpu police ki akanba ngak senbana maram oiraga lam onbada akai atoi paulaite paugi marakthana atenba break amatanga laujari Nauka Hearing Aid Center Kumja listing ama chapan marifom do digi hong chai kuntra manga hena Notice India ahan hearing aid clinic mo ina lerak laba Nauka gi info center ma hangjare TV ma phone gi konjel loinana nil khongum fam na tabang ngam dagi awaba mayok na dibna al koding mag wabi rugano Nauka Hearing Aid Clinic nga simak lension direktuna completely invisible water resistant ama di rechargeable odaba digital hearing aid hapiu tabang ngam gi pangalwana badom gi khangna chana ba single power sa tambio ai khoi gi leifam di Nagamapal Main Road Phawai Sangmam Laikai near Community Hall mobile number na 6009544159 Fitness Arena, Fitness Unlimited, facilities available, combat cardio, steam room, aerobic, freestyle, dance workout, TRX functional, TRX rip trainer, TRX suspension trainer, nutrition, shower, towel service, locker, gym floor, bootcamp, Muay Thai, yoga, cardio, etc. It is also an authorized distributor of imported supplements including Muscle Farm, Ultimate Nutrition, Gaspari, One Science, Grenade and many more from Muscle House, India. Admission fee ₹1,000 only. General category ki oina tha amada lupa chanipan, tha humda lupa lising aniga chama, tha taruk ki oina lupa lising mari, sahi ki oina lupa lising taruk ka chaunga. Dynamic Movement Training DMT ki oina tha humda lupa lising mapan, tha taruk ta lupa lising taraga mga, sahi ki oina lupa lising Gataru. Offer 40% discount for the first 20 members only for Dynamic Movement Training DMT. Kudong Saba si Lobina Bagdamak Ngasimak Langsin Biro Pulse Fitness Arena, Gobindazuri Road, Palace Compound, Imphal East. I quick contact number 9711730877. Amasung 038524411143. प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना PMKVY की मखादा टेलरिंग एम्ब्रॉयडरी हैंडलूम वीविंग डाइंग वापिंग टेक्सटाइल डिजाइनर सिंग फ्री ट्रेनिंग पांगथुक सगदौरी ट्रेनिंग सिंग से याविंग बसिंगना KB Philanthropy 5 की वेबसाइट www.kbphilanthropy.org रजिस्टर तौबियु अकोपा मरोल की दमक कॉल तौबियु 038524274112 नत्रगा 8118936684 नत्रगा 8794276615 ब्रेक की मतुंगदा मैम अमुक नतराम नौकचरी
All India Government Drivers Federation na lisang sitna praja miyam gi seba torokpa chahi kunmanga mapung pharakpagi Silver Jubilee gi thoram ngasi lamfel fata laiba State Fishery Department gi training hall da the All Manipur Government Drivers and Technician Association Manipur na sinduna pangthokre thoram adu da chief guest oina sarugya khiba Department of Economics Manipur University gi faculty members Dr. Singlen Maisnam na taramanga suwa Finance Commission handak chahi asidagi suksoi soidana chanaragani haiba gi thajaba lai tare suba pegi oina di Maraibak Tambangamdri Adubu Driver Sing Lingzel Manana Laingaki Mafam da Taksilbadi Sungsoi Soidana Chatnaba Ngamgani Mapal Lamdam Gida Driver Singi Kudong Chaba Piriba Singasi Manipurgi Oinadi Ngasi Fauba Wari Oina Lairi Masimak Puning Nungsiningaini Driver Singi Marakta Furuk Ki Kenaba Laite Masimakna Lamdam Asigi Apumbagi Saktam Sagalakpada Makoigisu Achoba Todang Lobangamgrani Haiba Wafung Kayamsu Fongdoki duty, responsibility, life. That was miserable promoting and ownership of the government. Manipur Parliament Pandagi, Sarana Pachija, the Purpurali, special. Thoramaduda Sarugyakiba Amzugi President Bizoy Kaksing Tabam Nahai Lamdamasida Lairiba Driver Sing Asiga Central Gimakada Lairiba Driver Asiga Aduki Matik Tolop Kibu Erabasu Natraga Kudong Saba Singbu Erabasu Kenaba Tamliba Sima Gamna Tamoy Sokningaini Kenaba Lairiba Si Laitana Bapuna Mayuk Minaba Yamna Tangai Fade Hiver Yauna Wafum Kayamsu Fongdoki mobile kita mobile pai 21st century anak among yang tu umur yang kita lalu kita cuma darga lekop kita cuma darga bagi how lalu itu bagi waktu itu terjadi ada lagi di nomor lalu ini ada lagi semua itu bagi makam kita ada buat sendiri kita bagi kuat nak sini baru berarti mari sih begini biar kita mari sih begini mau kita berarti sama kita berarti ni lagi lagi waktu ni jangan ada dia kau yang tu sudah pergi mesti berbeda asal The Mau Council na Sinduna Taratres Suba Lok Sabha Mikhalda Outer da Mai Pakraba Dr. Lorho S. Fejobu Ngasigi Town Hall da Tadubi Town Hall da Haraukte Amna Okre Thoromaduda The Mau Councils Mau Union Senapati Mau Naga Women Welfare Association Mau Union Kohima Mau Union Dimapur and the Mao Student Union gi Maikai digi Kudol Pot Pidna Nungaiba Fongdoki Thoromaduga Mari Lainana MP Dr. Lorho S. Fejona Miyam na Mahakpu MP Ama Oina Bharat ki Parliament da Thabiba Asima Khainingai Leitana Nungai MP Ama Oina Lamdam Asigi Yaifana ba Thabak Thoram Singh Pangthokpana Ahanba Pandam Thamgani Haiki and let us love the people that we can feel, that we can see, that we can communicate with, so that we have a better nation tomorrow. I have 5 years. I will work not only for 5 years. I cannot stop there. It has to continue on. We cannot stop with just the kickstart. We have to walk, fight the battle till we finish. Nakalamaromda MP Dr. Lorho S. Fejubu Harauktam Okpugi Thoram Amasu Ngasi Kangla Tombida Laiba Charms Auditorium da Pangthokre Lamdam Asida Khunda Minuriba Furup Kayagi Lusing Singh Yauna Pangthokiba Thoram Aduda NPF Central Committee gi Manipur in charge Oriba Nagaland gi MLA Yatasu Fitu Mahaki Oiba Warol Pirituna NPF asi double standard Oibagi Wafam Laite Party Asigi Pandamdi Afaba Laingak Ama Lahanaba Hotnabani Haiki Government here in Manipur and in Nagaland staying in the opposition. Why MPF? If MPF is double standard, then equally BJP is double standard. Having a government here with MPF in Manipur and not having a government there in Nagaland is equally a double standard. That is not our concern. Our concern is whether any government that comes about is giving good governance to the people or not.
NPF Manipur State Unit ki President MLA Awangbom Niyomaina Santi Leitraba Lamdam Aduda Hingliba Miyoi Sing Adu Mapung Phaba Punsi Marel Amakak Oiva Fangloi Maramaduna Santi Leiba Saukatpal Lamdam Ama Ohena Naba Honabada Party Asigi MPSC Atumba MP Ama Oheloi Haiki. Even though we would like to say thank you to each and every voter, it is practically not possible for us to reach out to everyone. I would like to give this message to you that we are so grateful to each and every voters and that we will not betray. We will not betray you, and for that we request each and every voter to continue praying for our MP so that he will always have strength to stand against anything which comes against our interests. MP Dr. Lorho S. Fejona Miyam Mahaki Mafamda Tamliba Tajaba Adukak Mangaloi Lamdamasida Kunda Minoriba Furup Kudingmaki Miyam Apunbagi Pangal Sagat Minana Bagaloinana Ing Tapa Langdamama Ohenana Minasi Haiki. Give me a hand, continue to lift me up so that together with you we will be able to march and bring goodness, brilliance even to our land. We will walk for every section of people, not only for those who voted me, but also for those who did not vote for me. I will work for you so that together we will have a better place to live in. Let us build a nation that is tremendously in need of good change. Ima Pangthoibi Sana Kaitel Lufki Tare Laksuba Mapokumon Tauram Ngase Lup Asigi Organizing Committee na Sinduna Ngase Manipur Press Club ta Pangthokre Tauram Aduga Mari Lainana Ima Pangthoibi Sana Kaitel Lupki President Ibemhal Debina Ngase Fawbada Laingaki Mari Lainaba Loishangna Street Vendors Singi Damag Yaifa Taurang Mapungpana Lokat Pidre Street Vendors Singna State Asigi Senmit Londa Achoba Mateng Pangi Haiva Si Laingakna Kauthok Pogum Tauri Haiva Yauna Wafam Kayamsu Fongdoki Singsi Lairam Aidi Yamna Kanotawi Harim ni Mui Lairam Dabatara Manipur the Irang Asoba Tokani Sing Ser the Yamna Pita Kachikajik Tang Peeling I that's also Irang Toki Basea. Asi Isibender Zi Lairam Badagi Sudana Nom the Isasem Devadi Ngasi Akoina Prize Katin no Pising Sigi Marakta Maza Masu Yaurukpa Apabazahi Amada Mazazi Kayam ni Henkalai, Apaba Masing Kayam Henkalai, Hibase Aquina, Moigi Damakta, Prize Piba, Adagi, Kanotawa, Zagoi, Kangde, Say Kangde, Masigum Mayama Mania, Aquina Kanotaweba, Prize Pijayaba. Nisadagi laptop lasi Nisayau the bus Hamas Ama Ohelasi Hiba Pandam da Ngase Kongham Patki Akoibada Miyamgi over Rally Amachat Cray Mike Adom the Labor Club Mangana Punsinduna Sankiba Organization Achoba Togdang Logduna Miyam Goloina Chatkiba Rally Aduda Sarugyakiba Organization Gi Secretary Koijam Sanahanna Lekai the Ladiba Club Singna Amamamta Oina Mayai Kaba Nisat Tingna Bahonabada Mai Pakpa Hungam the Badagi Club Mangasi Punsinduna Kongzangasi Sangsilapani Haike. Masa Masai Club na koi nisaji thingbagi posida sanghileba khongjangsi ta sena haragadi lekai club tudang tawbada koi kitang mai pakpa watbadagi ta sena haragadi koi gi laiba korol koi lekai mangagi club haidare ne ko sina pujalgadi kitang effective oigadra habi adugi admai tawna khongjang sanghen mane matam mamadadi koi gi pasam pai ba kamusing tormodo hojikti adum hajira suruguju adigi mi gi ice cream jolagu sa potu era baina haidi imungi sentol mi yam kan leijabo kamusing du oibnina Haidi Moibu normal laptop Purpida Koi Club House Kitang Dozu Mateng Haidi Akon initiative Logi Potu and Mana Toroga based Toroga when Adugi objective to Sinjavan. Imphal East District Police na MD Manjur Ahmad pu hatok pikraba matungda maral kaya sirakpagi thawong ase yaningde mihat asagi matangda Chief Minister na JSC da pikiwa thajaba sing adu athuba matamda thabakta onthok piu haina ngase Manipur Press Club ta pangthokiba paumi singa unaba amada JSC against the custodial killing of Manipur Police Manjur Ahmad Police Constable on 30 March 2019 gi convener MD Chalim Azad na phongdokre mark na haiki MD Manjur Ahmad mihat ki matangda Laingaki Maikei Lokotpam Tokpa action Lokot Piduna Mara Labor Sing Maralgi Matung inna Chap Chaba Sairak Pibu Haiki. PI report Natragana Manipur government na Lokotpam Tokpa FIR Lokat Liba Adugi
tangdang ba ama sumyam da chamam na bopok pang ngasi phoba matam chana lakhot piraktaba ase ekhoi je sina nungnang phawi khara thuna asigolaba sigraba manggraba hatok pigraba custody da sigraba ekhoi asem manjur gi asungumba ekhoi gi positive oiba response natragana adugumba ekhoi gi aroiba waroisin completion oiba adugumba fake and findings report adu ekhoi miyam punamak ngai duna lei haibasi miyam punamakta aina jesi gi convener amoina thamjari. All Manipur Muslim Student Organization AMMHO gi suspended laiduna inquiry the Ladiba President MD Sa Nawaz Amadi General Secretary Oiriba Yunus Ali Khulak Pambu AMMSO gi chana kanglon gi wangmada thabak tawrambadagi AMMSO dagi matam chupagi oina tanthokre haina AMMSO headquarter gi founder constituent body gi convener Salim Azad na fongdokre hata the Laiba AMMSO gi office ta pangthokiba pawgi mifam aduda Salim Azad na makha taraduna Muhammad Sa Nawaz na Shanghai International University da MA Politics and Science tamli haina AMMSO da JPC lakpa amadi General Secretary Oriba Yunus Ali Khulak Pambuna Lilong Haurebi College da 6th semester tamli haina JPC lakpa sida AMMSO da makhoi ani gi matang da aran bakhara yaure thigat piu harakpadagi thigat pada hairiba institution ani asida makhoi tamlambagi record amata lairam kide organization asigi working president oina puriba Pusam Javed Ahmad na Sierra Lauduna ngasi asi AMMSO gi headquarter da Thaupuba Singh founder constituent body gi Luchingba Singh amadi advisory council gi mifam ama pangthoktuna tanthokpagi firep ase lobuni haike satra gi maikhum uptuna sasinaba chechang sizinaraga executive ki manungda yausile haibagi complaint lakpadagi inquiry committee ama semduna thigatlubada phanglakpa evidence report ta yumpham oiraga naknaba mari mata soiba makhoi anibu amsogi chatna kanglon gi matung inna amsodagi matam chuppagi oina tanthokle amadi membership tagi lauthokle loinana fake students sing asina khutpu ama semgatuna sendan lambi onthoknana ba hotnarak pasi laibak thibani amadi police ta complaint phawba tawragani makhoi gi matungda lana lamjing khraba executive member singna numit humni phawbagi manungda amso headquarter da laktuna caretaker oina khan khraba pusam Javed Ahmad president in charge amso headquarter da report tawrana wa khangale asaba satra Sahanawaz na luchingba timna season naramba letter head receipt book aduga official sin khudaktagi chatnararoi WhatsApp ki privacy thugairaga changlakpa bhak ama masak khangdoktuna WhatsApp ta pau pibirakiba Manipur dagi civil engineer tamliba Jonel Sawai Jambu Facebook Hall of Fame 2019 yaukre chahi kunithoi khakta ngairiba Jonel na thengnarakiba bhak aduna voice call ama oina phone receive tawriba mi adu khanghandana video call da on khat pa yahalli aduga phone tawriba mi aduna receive tawriba mi aduna kari kari tawri haiba loina uba ngamhalli Jonel na bhak aduna miyoiba amad gi privacy khonggauna ba adubu haukiba March tha da Facebook ki bhak bounty program da pau tamki bug bounty program na kudong thiningai oiba adu dagi matam chana kalhoki Jonel gi thowong adubu Facebook ki security team na thagat pagal loina na Sawaijam Jonel bu Facebook Hall of Fame 2019 da mahaki masak maming adubu miyam da khanghanana ba hapki baga loina na Facebook na su Jonel bu $5,000 amasu sen oina piki Facebook Hall of Fame 2019 da miyoi maudraga mari gi maming singi manung da Sawaijam Jonel na tarataruk subada yauri The Educational Gym Club Wangbal Part 2 Thongzau na sinduna club asina konba uyal amasung wangbal gi mafam singdagi handak haidokiba vosem amasung kosem gi sanging da mai paklaba mahiroi singbu harau team na oktuna pukning thogatpagi first appreciation award and prize distribution gi thoram ama Thobal district ki Wangbal Part 2 community hall da pangthokre Wangbal Part 2 dagi laikhidraba Sairem Kuber Singh gi mingda piba appreciation award amasung mahiroi sing pukning thogatpagi thoram aduda Khangabok SC ki MLA Okram Surjakumar Sanga Yumpham Jila Parishad ki GP member MD Hibjur Rahman 113 Battalion BSF ki CO Hidam Subol Singh KM Blooming Higher Secondary School ki chairman KS Menjor Mangang DRDA Thobal ki project officer Safam Nabasinder Singh na saruk yakhe
ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯊꯅ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯂꯧꯖꯔꯤ Manipur University the affiliate Tauba South Asian Institute of Rural and Agricultural Management Langsing Achoba Imphal West ki admission Tauzari course sing adudi BSc Agriculture, BSc Horticulture, Bachelor of Business Administration BBA Nupa amasung nupi ki hostel gi khudong chaba leijari akaknaba sit kharatani akupa marol gi damak www.sairam.org.in natraga phone number 7641929924 natraga 8258801014 natraga 9612812346 ta contact taubiu. Admission is going on. Saraswati Institute of Management and Paramedical Science Pangai, opposite to 6 IRB MPTC Pangai, Pangai Road, Imphal, Manipur. Note iski oina ihan hana Saraswati Institute of Management and Paramedical Science Pangai na BSc Forensic Science course Manipur da hangle. Mapalam da chatrabasu hayeng mag college cha lakituna admission tobi horo akak na basitni. Hello. Hello. Pakhong ama chalake. Chalu ne. Chahi amagi plan tauge haradi. Oh, phau pambi thabiyo. Okay. Chahi taragi plan tauge haradi. U pambi thabiyo. Chahi chamagi plan di. Ichabu afaba school da mahai tamhanbiyo. Icha kaina afaba school haidi. Lanai coaching tawagi awaba lehendaba. School du da dum changne na coaching tohanba. Mama paga cha manana warak watembi ba. Gym, aerobic, dance, football, thangta. Mamang da 12 exam ki topper su putokhraba. Khwaidagi chawba, nanba, khwaidagi phaba school. Last pa khong. Kari school no. Slopeland Public School Khongjom chumabra. Chumme. Yam khangi ko. Yes, only Slopeland Public School Khongjom. Vigyo Institute of Management and Information Technology affiliated to Manipur University, Kanchipur. BBA amadi BCA gi oina chahi ahumgi dual certification courses 2019-20 gi damak admission hauzare. Coursing asi tambada DCA, Triple CA amadi Tally gi short term course ama lemna tambagi khudong chabasu pisari. BBA amadi BCA gi oina lakliba July thadagi class hauzaragani. Adai khudong chabasingdi state of art infrastructure, well-furnished and equipped classrooms, qualified and well-experienced faculties, visiting faculty from industry and academia, placement cell, computer lab with internet facilities, library, canteen, conference hall and playground. Agak naba seat masingni amadi hostel gi facility su bizari. Prospectors amadi form gidamak lengsin birau Vimit Sangai Prau FCI Road opposite MSPDCL office Imphal West. Akupa marol gidama contact tawbirau 700-561-3687 natraga 700-5845-205. Ekogi website www.vimitimphal.com. Email vimitimphal@gmail.com. ब्रेक की मतुंगदा मैम मुखना तराम नौकसरी भारत पुलू नाना थमननबा पांदमदा भारत सरकार पाखलक्पा कैंपेन सिंगी मनुंगदा अमा ओइरिबा कैंपेन ऑन ODF with Sustainability District Water and Sanitation Committee बिष्णुपुरना सिंधुना कियाम्बा निंगसिंग संगलेन बिष्णुपुरदा ngasi hogdokre थौरमदुदा DC बिष्णुपुर पवन यादव बिष्णुपुर म्युनिसिपल काउंसिल की चेयरपर्सन L मनियाइमा सिंह नाचौ जिला परिषद मेंबर TS दिलीप मैतई अमदी थिनुंगई जिला परिषद के मेंबर O Joy Chandra Singh na campaign hogdokpa duda saruk yakhe thoromaduda wangang laduna PSED gi AE Kulachandra na tampaki oina individual lateral dising taraga mapan ga satru ka mogdra manga saduna district asina ahanba oina open defecation free oire haina 2018 gi March 38 da lauthokpa ngamkhibani haikhe thaurom aduga mari lainana wangang laduna DC Pawan Yadav na hariba campaign asi tha ani chupna chathagadaba campaign asina loshilakpada Bharat pumbagi oina हेन लू नानबा डिस्ट्रिक्ट तरामरी अमदी स्टेट अहुम नेशनल की थाकता मना पीगनी अमदी मियाम पुन्ना होनमिनदुना प्लास्टिक फ्री डिस्ट्रिक्ट ओहेननबा होनमिनसी हाइखे
ngasi ayu pung nipalom taba matamda irong se saba makha laikai da leiba electric transformer gi wire tat pasengani haiduna Thoubal Moijing dagi Manowar Ali Kouba lineman amana mai kakthat lamlaga transformer gi thau amadi cable nongna sinabani haiduna customer sing dagi sell khongolaga sakhibadagi halakidre haina homemakers club irong se saba makha laikai gi charol amana hairakli serol aduna makha taribadi club ki thomi sengna mayang Imphal substation amadi Thoubal electricity office sta thirubada phangbangamdre mobile phone switch off tawduna thamjingkhre maramaduna mari lainaba singna hairiba miyoi asi athuba matamda thidopiu amadi miyamda mai phanghanbiu harakli hayengdagi hoduna tha asigi taramanga fauba North Tripura gi Dharmanagar gi Swami Vivekananda Satavarski bhavanda pangthokadaba nifalak suba thangta Federation Cup 2019 da saruk yagadaba Huyen Lalong Thangta Association Manipur gi Sanaru Singh ngasi World Thangta Federation gi President Ais Prem Kumar Singh na Kumal Lampaki ISBT dagi lamthakre competition asida lamdam asigi sanaroi nupa nupi chamakun amadi official tarukna saruk yagadabani lamthaba aduga mari lainana World Thangta Federation gi President Ais Prem Kumar na lamdam asigi mahut sinduna saruk yariba sanaroi sing asina mai pakpa purakpa oisnu haiba yauna wafam kaya amasu fongdokhi laurakane na ina satawi aduga koi sanaroi sing asiana phajaba thaksiga sinaiba koi gi adugumba masana da yauba angang sing sanaroi nghaktani ekhoi thangtabu malemgi leihauda malemgi leibakta Olympic game ama da yau yannabi damakta ngasigi angang sing asi foundation tawdana ekhoi na thamjabani Olympic game da yau yannabi dama ekhoi yam kan honari Ministry of Sports Government of India gi makhada recognize tawna bu honajari thangtabu ekhoi focus tawdana onaran semna thawai yaun honabi rabanina hawjiki leiriba trends da thangtabu jagoi oina sudum pukhat pisi akoi ju pukhakani theater oina su pukhatsi magi chanafam ju pukhatsi thangta sports world da chanana bhona da Ministry sports ta akoi na wali pending se onaran semna chanbiduna nasana mayam leiriba hayeng tunglam jaki leiriba mayam sigi yenga akoi si khara sikkaki yengbi benataba hayeng tungi oina yengbirakanda Bharat Sarkar da mihu thabi dana lobby tawdana amuktang recognize tawna bhona biyo haidana aigi magi dagi akoi sanaroi mayam gi magi dagi association magi dagi yahana amuka hana nolok chari ensi thamjai Biswa Yubak Kendra New Delhi amadi the Indigenous Foundation ani puna kusamnaduna digitization and cybersecurity haiba team da ngarang dagi hoduna tha asigi tarani thoi fawba sathagadaba numit humni gi oiba training program gi ngasi nini chanba numitta tongan ba resource person singna crime against women on cyberspace social media and cybersecurity amadi psychological impact of cybercrime on women and children haiba hiram singda sarugyariba miyoi singbu bhab tahanke pangthokkiba training program asigi matangda Biswa Yubak Kendra New Delhi gi program officer Rajiv Nirmal na hoziki matamda nahasingna internet sizinaba hengalakpaga loinana matau karamna niyom chumna amadi soida ngamdana sizinagani loinana nupi gi mathakta chathaba cybercrime sing karamna khangdokani haibagi wakhallonda lamdam asigi nahasingbu bhav tahanbagi pandamda pangthokpani haikhe. So we are focusing on youth. Okay. Cybersecurity has been all nowadays are operating by all the youth are very indulged in all these cybers, either it's mobile, either in the cybers. So they have to be know about the what are the crimes, what are the bad things is there, and how they are secured from this all these things. Nowadays all the online shopping, online money transfer, Facebook, whatever, all things are on the online. So, ngasi Manipur da phone ki ba pause singda kari maru iba pau yaw iba ge habadu me ampuna mumi eng taminasi. Kanglei Paki Maira Indian Myanmar Conference ngasi dagi CM na hogdokre Trans Asia Railway matam khari matungda yaulagani CM Jiribam gi gulat holbu Tamelong gi lamni haiduna driver union gi signboard mioi khana ithurambadagi irang thokre Bharat ki moral route of political leaders singdagi section C NGP joy Manipur People Bill ayaba pibinaba Bharat Sarkar tashinnabi damak ngasi nungthin Delhi chatlagani tombi Pandam connecting India's northeast with northwest region of Myanmar Imphal to Mandalay bus service honaba sem sabalo shilakle CM Thawai khubak ta haptuna mathau tawjariba driver singidamak ngasi gi lengakna ngasi fawada thabak amata paikhat pidri Chinglen Maisnam KSA na kapa company thingdinre KCP gi rusingba nando lekhidraba majurga pau phonai haibasi yaningde JAC CAB gi matangda chungsinaba kanglupki frep lengdri
MDA Kangla Fao Manipur Act is policy dagi kanaba lahugudabani Myanmar da saidang leiba UG sing thoruknaba wari shanaba ponaragani bidel KSN apoyan toba CAF company polom sing phai kre company polom sing ngasi dagi thingjin kre All Jiribam Road Transport Drivers Union ki signboard pi thuram duna ki hellam le sing the cabinet pangthok pod sing ki minister suna yon biu tombi ibudau thangjing mangthok bigano KWS Loislak pada maru iba pau amuka hanna fang bigani Trans Asia Railway matam kharagi tungda yaurak lagani Mandalay Imphal bus service haunanaba mapung fana sem sabagi thabak loislak le haina Chief Minister N Birena fongdokre Singi organization amagi miyuini haizab singna Jiribamgi Gularthol Thongwang mata laiba All Jiribam Road Transport Drivers Union branch ki office ki signboard thugairam le Tamenglong gi lamni thuna hongdokho haina kehlam le Bharat ki moral yaudaba political leaders singdagi lamdam asigi nupi oibising amadi miyamna section ba tangai fadaba laire haina NEIDP state unit ki president Dr. NG Bijoyna fongdokre Assembly na warep laukiba Manipur People Bill ayaba pibinaba Bharat Sarkar da taksin lunabagi damak Manipur Democratic Alliance ki kangbong asi Delhi chatkre Amadi KSN matam helaba chana thakna ba polam kaya nauna pek tawduna amuk yona na ba hotnarambadagi fagatkre Ngasigi oinadi Manipuri pau matang asida loijare Times of Manipur News meng tabiri bupunamapu ARUNBALA amukanna khurumjari